Lo ngumhlaba ekwaliwa kuwo imfazwe zokuqala phakathi kwamakhoyi kunye nabaphambukeli baseYurophu. Amajantliziyo athi lo mhlaba ubakhumbuza ukuqala kwengcinezelo yabo bexuthwa umhlaba wabo ngenkani. Le ndawo kulindeleke ukuba iphuhliswe ngemali ebalelwa kwizigidigidi zeerandi. Uninzi ke aluhambisani nezicwangciso. This place is a place where in 1657 the very first title deeds were granted by the Dutch East India Company to the Freeburger farmers, ostensibly demarcating for us as all South Africans the very place where land was stolen for the first time. And it is with this vein that we also want to announce as communities our intention to preserve a restorative justice. Imibutho yasekuhlaleni ithi ibalulekile imbali yabona abantu bokuqala kwelilizwe. It's important for us to begin to look at the source of South Africa, the place where the original people of this country used to live, and to ask the question as to why they have disappeared from the political and from the social landscape. Kwenziwe isimemelelo kwikomishoni noxolelwaniso sokuba yavalelwa ngaphandle inxalenye yembali yelilizwe. We need the truth about colonization and imperialism. We need the truth about the lie of 1652, as Party Terek Mali calls it. We need the truth about the theft of our land. Lo mhlaba uza kuphuhliswa ngobutyebi bembali kuquka nenkcubeko yamakhoyi yaye iza kudala amathuba emisebenzi.